Ćao svima i dobrodošli na moj i vaš najdraži video. Sudeći po pregledima, haulovi su najtraženiji, najgledaniji videi na mom kanalu, a za danas sam spremila jako puno stvari. Ovo će možda biti najveći haul do sada. Kao što vidite, danas se nalazimo u mojoj sobi, a room tour, da me ne pitate jer znam da ćete me pitati, room tour će biti kada završim sa dekorisanjem. Danas ću vam pokazati neke stvari koje sam kupila za sobu. Ne brinite, sve ću snimiti do detalja, ništa nećete propustiti. Za danas imam da vam pokažem dosta stvari iz dosta radnji, naravno Primark kao primarni, ali prije nego što krenem na te ostale stvari, moram da vam kažem, možda i primijetite novu kameru. Nadam se da će sada biti daleko bolja kvaliteta videa. Je došla ovako u ovoj kutiji. Radi se o Sony VX500 vlogging kameri. Ja vam je neću sada detaljno pokazivati jer čekam da mi dođe još neka oprema za snimanje, što jedva čekam. Trebalo bi doći ove ili sljedeće sedmice, tako mi piše. Tako da, evo samo da znate da zbog toga bolja kvaliteta. Od sada definitivno snimam sa ovom kamerom jer znate svi koliko sam imala tehničkih poteškoća kada sam snimala sa mobitelom. Trebalo mi je 5-6 sati da prebacim sav materijal jer mi je stalo nešto kočilo, stalo mi je, stvarno sam imala ogromnih problema, tako da što se tiče kvalitete daleko je bolja, što se tiče, dakle meni će olakšati posao i imat ću više želje iskreno da snimam video jer onako kada sam s mobitelom snimala i to prebacivala imala veliki problema, vjerujte nisam imala uopće želje da snimam. By the way, Arija spava u pozadini. Stavila sam ovdje svijeću da ljepše izgleda pozadina. Definitivno kada mi dođe ta neka oprema moći ću imati ljepšu pozadinu, ljepše osvjetljenje i sve. Vidjet ćete, pokazat ću sve kada dođe. A što se tiče ostalih stvari, počet ću sa Zalandom. To je online prodavnica koja drži različite brendove. Ja sam ovu konkretnu stvar koju ću vam sada pokazati sam naručila, to je zapravo iz Top Shopa, a to su čanki, ružne, nekima lijepe tene. 5% će reći da su prelijepe, svi ostali će reći da su preružne. Ja sam još onih nekih 0,01% koja kaže da su fenomenalne, predobre, prelijepe i nemam riječ, zaista toliko sam i željela, mjesecima sam tražila, sve su bile preskupe, nije mi se davalo iskreno mnogo novca, zato što ne znam da li će ovo biti uopće trendi sljedeću sezonu, mada mislim da hoće. One na Zalandu konkretno koštaju 50 eura, možda ih možete naručiti direktno preko Top Shopa, mada mislim da nema tačno ova boja, ali ima još nekih 6-7 različitih boja, one koštaju 50 eura. Ja sam imala jedan bon od 25 eura koji sam dobila na poklon za Zalando, tako da sam iskoristila za ovo i zato sam ih iskreno uzela jer, kao što sam rekla, ne dajem se mnogo novca za nešto ovako. Meni je dobar broj, ja sam 39 naručila koji i nosim broj, međutim malo su mi uske, nadam se da ću ih uspjeti razgazati i kada se hoda, vidite kako je ovako. Dakle, sad uvijek imam osjećaj kao da propadam, ali dobro, navići ću se i nadam se da ću ih razgazati jer me malo mrvicu me žuljaju, ali nadam se najboljem. Sada ono što vjerojatno svi želite da vidite, to je šta sam kupila u Primarku. Prve su ove farmerke, one su straight high waist kroj, prelijepo stoje. Sada neću snimati try on, ovako je na kraju, dakle ovo nije puno široko, stvarno baš lijepo padne. Ja bih rekla da je ovo neki cigarette kroj. Prelijepe su, malo su i stretchy. Jesu, malo su stretchy, predobro mi stoje, preudobne su, njih sam platila 17 eura, što jeste, vjerujte mi, skupo za Primark, ali htjela sam da odvojim više za neke normalne hlače. Iskreno, samo mi u Primarku odgovaraju farmerke i hlače i samo tamo i kupujem. Dalje, kupila sam ove crne. One izgledaju malo više ispravno, najviše sam ih uzela zbog ovako ovoga, kako se to zove na kraju. One su jako stretchy. Ja inače najviše volim crvene farmerke u Primarku. Ove su isto tako bile 17 eura. Inače sam uzimala one skroz crne koje ne izgledaju ispravno i isprale su se uvijek nakon prvog pranja, pa hajde rekao da uzmem prave ispravne koje imaju to fazu, ona ne
da hodam isprana. Tako da ove imaju tako taj neki wash, malo čudan, ali meni se sviđa. Razmišljala sam između ovih i sivih i ovi mi idu onako kao malo na sivkasto, tako da sam se odlučila za njih. High waist su, predobro stoje, preudobne su i eto mogu preporučiti. Ne znam kako se zove kroj jer sam i nosila cijelu sedmicu i skinula sam etiketu. Dalje imam nešto što sam ja jako dugo željela, međutim nisam nikad mogla naći nešto da je ono lijepo, fashion forward, trendy, moderno, whatever. Radi se o ovom throw-on džemperu koji nema dugmiće, već samo onako ga, throw-onate, obučujete. I ja više volim ovako slojevite predmete u ormaru, zato što, na primjer, ja da obučem džemper i odem lupam na fakultet, ja bi umrla u tom džemperu. Tako da mi je uvijek dobro imati ovako nešto. On izgleda ovako, jako je mekan, premekan je, zbog toga sam je uzela, boja mi isto preljepa i on dođe negdje do, pa rekla bih do koljena. Košta 16 eura, definitivno nije najjeftiniji komad, ali mislim da ovo svako treba imati. Dalje, tu imam jednu duksericu koja izgleda ovako. Ima bež okovratnik, kako se to već valjda okovratnik, i bijelo-bež rukave. Ona je premekana, ima unutra onaj mekani, kako se kaže, topliji materijal, ne znam kako se to zove. Ona je bila 13 eura. Preudobna je, pretopla je, ja iskreno mogu izaći komotno samo u njoj vani, čak bez podkošulje da mi bude baš toplo, jer je u Beču prethodnih par dana bilo baš vjetrovito i hladno i tako dalje, tako da mi je ovo stvarno super ulov i iskreno najviše sam uzela zbog boja. Sad dalje nešto što uzimam iznova, to su ove najlonke na tačkice. One su bile 4 eura kao što vidite, imam da su mi ovo treći par, da su mi se prošle poderale. Predobre su, samo što mislim da im veličine nisu baš najbolje, ovo je LXL, a osjećaj kao da su S. Kad smo kod čarapa, naravno ne može Arnela ući u Primark i izađe ne kupi čarape. Ovaj put su bile po 1,5 eur, prošli put su bile 1,20, tako da Primark, what the hell, ne, šalim se, naravno 7 pari čarapa dođe mi se za 1,5 eur, a čarape su najbolje i najkvalitetnije čarape koje sam ja ikad igdje uspjela naći. Uglavnom najbolje čarape ikada, 1,5 eur, Primark. Koliko odete, nemojte izaći bez bar minimalno 2 pakovanja. Dalje sam uzela nešto što mi je baš trebalo, to je ova shower cap koja izgleda ovako. Unutra ima kao na materijalu kao peškir, tako bih rekla. I preko ima ova, laperoza je skroz, ima ova crvena srca po sebi. Predobra sam što mi ovako ostane čiza, naravno, preko cijelog lica. Trebalo mi ovo kada se tuširam, a slatka je, jel da, predobra je. Trebalo mi ovako nešto kad se tuširam jer uvijek mi se potpari kosa, ovako totalno suha bude. Vidjela sam da ih ima različitih boja i oblika. Ja sam prvo naravno poletila za kapom u obliku jednoroga, dakle ima bukvalno ovako jednorog i uši sve to, ali je bila samo od ovog materijala i to čak tanjeg od ovog. Ovaj je baš debel je na materijal, ne znam sad s čime da ga uporedim. Plus ima ovo unutra, ona druga nije imala. Te druge su 3 eura, ova je bila 2 eura, tako da ovu sam uzela definitivno. Dalje, možda se sjećate u prvom Primark haulu da sam ovu stvar kupila sestri, međutim sada sam našla malo veće i u zlatnoj boji. Za sobu uzimam zlatne detalje, zlatno-bijela će biti otprilike osim ovog sivog kreveta, ali sve ću uspjeti uklopiti, tako da ovo sam definitivno morala uzeti. Dakle, radi se o onoj tabli na kojoj možete stavljati slova, pisati citate. Ova je veća od one koju sam ja sestri kupila. I ona je bila 9 eura. Dalje, što se tiče zlatnih detalja, kupila sam ovu kao žica za kačenje ovih ili podsjetnika ili neki papirića ili slika, nemam pojma. Ona je bila 7 eura, zlatna je, ne znam da li se može zakačiti na zid, ja pretpostavljam da se ovaj dio stavi ovdje i onda se kroz ovo možda može zakačiti na zid. Nisam probala, vidite, nisam još ni otvorila, čekala je da snimim haul.
Tako da eto ga, predobro je stvarno, ja volim podsjetnike, volim notes lijepiti svuda, tako da ovo mi je baš trebalo. I kupila sam još ovu kuticu, ona je bila 3 eura, roza sa, ja mislim da je ispod rose gold. Sam umila još puno ovih kartica šarenih da pravim flash cards i planiram ih u ovom držati, tako da sam zbog toga ovo uzela. Sad to je to što se tiče Primarka. Dalje imam još Ikeu, još nešto. U Ikei sam uzela, budući imam Ikein malm, odnosno Ikein ladičar, uzela sam ove separatore, 3 pakovanja. Već sam stavila u malm 2 pakovanja i predobre su. Uglavnom radi se o ovim organizatorima, separatorima. Dođu dvije veće kutije, 2 srednje i 2 skroz male. Predobro je za organizaciju veša, ne znam, šalova, kapa, rukavica. Sam rekla čarapa iz Primarka. Ja mislim da je ova jedna slagača, mislim da je jedna oko 5-6 eura, ne piše cijena na njoj. Uglavnom ja sam uzela još 3, jednu za mamu i još 2, pošto imam 4 ladice, još 2 za mene. Kod separatora uzela sam još i ovo za kuhinju, ovo je stvarno super stvar, možete koristiti u ladicama za šminku, ladicama za veš, nemam pojma. Uglavnom radi se o ovim kao plastičnim, kao male ogradice koje možete ovako da redate i pravite, organizujete sebi prostor sa tim. Dakle, stvarno je super za organizaciju. Mislim da je bilo maksimalno 2 eura ova jedna pakovanja, ja sam uzela 2. I što se tiče još dekoracije, uzela sam ovu loginču, ovo je bilo 10 eura, uzela sam ovu policu na koju ću redati postere. Ona je, ja mislim, 115 cm široka, zove se Moslanda, 10 eura i ona se kači tako tu za zid, dakle, kako se to kaže, samo stojeća, ne znam kako se to zove. Super je, moja sestra ima, dobro drži i uglavnom vidjet ćete šta planiramo raditi sa njom. Dalje uzela sam ovo ogledalo koje ne znam kako da okrenem, a da me ne gledate u njega. Uglavnom ono ima dole ovu da upali se svjetlo, što bi bilo dobro kao ring light, nije toliko jako koliko sam mislila da će biti. Ona je bila, ja mislim, 20 eura. I dalje je meni definitivno najdraža stvar koju sam kupila u Ikei, jeste ova lampa koja je ogromna i preteška. Kao što sam rekla, planiram zlatne detalje ubacivati u sobu i ova lampa je bila idealna, baš izgleda kao hotelska lampa, ali je prelijepa stvarno, nije bila uopće teško da se sastavi, samo par dijelova. Tu može da se prilagođava, sad ću vam pokazati, tako. I ovaj dio tu isto može na isti način da se prilagođava. Ona je bila nekih 30 eura, što je za ovakvu lampu, ja mislim, čak i odlična cijena. I nešto što nisam očekivala da ću vidjeti u Ikei, ali tražila sam neku duksertu sa kapuljačom da mogu da nosim kada izvodim Ariju. Našla sam sasvim slučajno u Ikei, totalno slučajno sam je vidjela, nisam znala da uopće imaju išta od odjeće. Uglavnom na kapuljač imaju ovaj predobri detalj, pretopla je, predobar materijal i dođe mi negdje do koljena. Znači preogromna je, uzela sam neki ogromni broj, ima džepove što mi je najbitnije, mada iz ovih džepova se ispada tako da ništa ne mogu staviti u njih, ali predobra stvar, nisam očekivala da će biti u Ikei, bila neki 10 eura, što mi je ono presmiješno za ovakvu duksercu. U Ikei još što sam uzela jeste ona tamo svijeća, ova bijela, od vanilje, imaju svih mogućih boja i mirisa, od jabuke do marelce, maline. Ja sam uzela ovu sa vaniljom, predobro je. Za kraj, ovo je nešto što sam uzela, pa kad je bilo sestrom djevojačko veće, ovo sam uzela u Mostaru. Mnogo vas je me pitalo koji mi je najdraži Carmin parfem. Ja sam rekla da mi je Zarin ovaj oduvijek i zauvijek će biti najdraži, Zara Femme. Uzela sam ovo veliko pakovanje, 25,95. U Mostaru sam uzela, u Sarajevu nekad fali, ali većinom dođe, možete nazad da provjerite da li imaju na stanju. Tako da imam i naravno
mnogo manjih verzija ovog parfema. Ja ne znam koje mi je ovo pakovanje, sigurno jedno 7. 8. Tako da je to najbolji parfem ikad na svijetu. Eto ljudi, nadam se da ste uživali u ovom holu, nadam se da će biti još. Dodat ću vam u opis videa napisati, stavit ću vam link za ove tene i napisat ću vam imena proizvoda koje nađem. Napisat ću dole sve što sam stavljala. Tako da, eto, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nemojte zaboraviti da bacite jedan like i da mi komentaršete. Ja obožavam vaše komentare. Eto, vidimo se. Ćao!